Ah, ado tanyo di ko. Ah, ado. Palajaran bam lah, Lik. Tentang bam tadi mah, ya. Ya. Sabalum ni ado bahas tentang apo patang? Tentang ampek alasan harato pusako buliah dipajuabalian. Dengan dasar permusyawaratan, ya, musyawarah basamo. Ah, kini ko ado ditanyo patang tu, batanyo tadi, kini iro tanyo tadi lai. Buliah, asa taraso dek angku, angku jawek, manuruik dengan jalannyo. Kok salah, tolong banan. Kok takalok, tolong jagoan. Kok lupo, tolong makanan. Apo? Kok salah, tolong banan. Ya. Takalok, tolong jagoan. Di Minang ko, kato urang-urang dek dulu, bia adik-adik wak, bia anak-anak balajar di sekolah dulu, ado kato nan ampek. Ah, tu. Kato nan ampek. Apo mukasuik kato nan ampek tu? Cubolah ku udah sajaleh-jaleh saketek. Manuruik ka dalam kato papatah Minang awak, Mak, iya. Disabuik sado nan takana, dikatoan sado nan tapikia. Kato nan ampek ko, manolah nan partamo, kalau di angku susunan kato partamo, kato mandaki. Mandaki. Mandaki tu bararti tu daki letih. Kalau ka dietong ka kilo, eh. Iya. Ndak masuk jadi doh. Baitu. Nyo masuk pakai cek tadi tentang bam. Ya, ini menjadi pajaleh kini ya, tu, mandaki tu. Nan kato kilo kecek tadi, sarana itu kan ibarat kecek tadi, manantukan jarak tempuh. Ya. Nyo kini ko, yo, mandaki kan, nan awak dalam intisarinyo awak ndak manampuh doh. Ndak manampuh. Ah, manarangkan. Manarangkan. Ah, nah. Manolah kato nan mandaki kecek tadi partamo, kecek angku kan. Ya. Nan kato kaduo tu kato mandata. Kato katigo, kato manurun. Ah, nan kaampek. Kato malereang. Malereang. Ah, udah lah ciek-ciek lah. Ah, ko nan kato mandaki ko, i. Yang mukasuik angku ko nan takana dek angku ko, nan tasirik dalam ati, takatoan dalam muluik kan. Ayo. Ya, apo nan takana sajo, Dan? Ah, jadi. Ya. Kato mandaki ko kato-kato yang cocok dengan urang yang lebih gadang daripado awak. Oh, lebih gadang. Ah, contoh, takah i ka angku. Ah, betul. Ah, kato-kato tu ndak sumbarangan doh. Kato nak ketek, i katoan ka angku tu ndak cocok doh. Ah, iyo. Nah, betul lah. Saya, nah, betul tentu dah. Ah, itulah kiro-kiro. Iya, iya. Mano yang dikatokan kato mandaki? Nah, contoh, i. Baiyo ka niniak mamak, kamanakan ka niniak mamak. Ah, iyo. Wan, kaba. Ah, tantang mandi den kuah, jo etek den tu, urang ko ado weh agak den paratian salisih paham saketek. Salisih paham. Ah, masa rancaknyo jalan kalua dek Wan dipaelok urang ko baliak, jadi nampaklah kekompakan awak badunsanak. Ah, iyo. Ah, itu yang dikatokan ka niniak mamak tu kato mandaki. Kato mandaki. Ah. Nan kato mandata. Mandata. Yo kato kawan-kawan samo gadang. Nah, samo gadang lah. Ah, nan samo gadang itu. Kalau kawan samo gadang, bisa bagarah. Ah, iyo. Ah, capek mamahami. Ba capek mamahami. Talantuang dek ka naiak, talendo dek ka turun. Ah, iyo. Ba talantuang dek ka naiak, talendo dek ka turun. Contoh bakawan dek iko taruak samo gadang ini dua. Taruak samo gadang. Nah. Terus sudah boleh tahu sudah mah. Ah, iyo. Ah, bagarah contohnyo. Kalau iko kato-kato den kecek ka si iko, ah, mungkin ndak cocok doh. Ndak cocok. Nah, itu yang dikatokan raso jo pariso i. Tu kato mandata ko. Ah, iyo. Sabalun awak mangecek, ah, yang cocok den kato den samo gadang inyo, eh. Nah, itu yang disebutkan kato mandata. Mandata. Disesuaikan umurnyo jo umur awak, disesuaikan samo gadang. Itu yang dikatokan kato mandata. Mandata. Sataruihnyo yang dikatokan kato manurun, eh, kato-kato ka nan ketek. Kato-kato nan ketek. Manurun. Kato-kato ka nan ketek ko ado balain bak kecek ini, ado kato-kato balain kasih sayang. Balain kasih sayang. Contoh. Contoh. Ka bakeh sia nyo mangadu ko nak ka bakeh nan gadang. Cek lai. Bakeh nan gadangnyo, ih, sia nan gadang tu, ih, batanyo. Ya. Nan ketek ko. Ado nan adik mangecek ka kakak, kakak mangecek ka mak, tu ado. Nah, sabagai nan kakak ka adik, tu kan kato manurun. Abah adik ko. Jo nada lembut awak mangecek tu. Nada lembut, lemah lembut lah. Ah, lemah lembut. Jadi tumbuh kasih sayang deh. Ah, tumbuh kasih sayang. Ah, aku adik uda kok tanyo aja sajak tadi ragu lah kau uda mancaliak mah. Ya. Ah, masalah. Kau cakap mah ndak pernah pacaran tu doh. Ndak pacaran doh. Ya. Ah, bana masalah adik jak tadi uda paratian adik muruang sajo. Ya. Alai bisa awak pacahan masalah. Cubolah tarang dek adik. Ha, kan lunak bawahnyo tu. Dipacah masalah tu tambah batibal. Oh, itu. Ah, jadi untuk lebih tarangnyo, istilahnyo, kok nan janiah, eh, kok karuah dipajaniah. Ah. Kok nan kusuik disalasaian. Disalasaian masalah tu, ah. Disalasaian masalah. Tu kok dipacahan masalah tu, babayo jadi. Rancak apo tu, eh? Nyo kalau kok kecek angku nan partamo tadi mah. Ya, kok salah tolong tunjuak. Ah, kok salah tolong tunjuak, kok takalok tolong jagoan. Ya. Ah. Kok lupo manganaan. Ya. Kok salah maajari. Sampai di ma tadi tu, eh? Kato mandata pai, kakak jadi pai tadi. Ah, kato manurun salah. Kato manurun, tak manurun. Iyolah. Ah. Pananan dah sampai. Kato maliriang. Ah, maliriang tu nasi dua. Nan kato maliriang ko, ih, mangecek ko, awak dalam adaik Minangkabau ko ndak ado mangecek ko batumbuak tapek sajo. Yo, bakieh-kieh. Ah, bakieh-kieh, ha. Ya, ruponyo, bakieh-kieh. Indak di siko se lah jauah pajalanan nampak dek engkau. Ah, ya. Sabalun taloncek, i lah mamotong angko sakali tu. Ah, ya, batua. Jadi, ya. Itulah kelebihan urang Minang, Ding. Ya. Yang disabuik dengan kato apo? Manieh. Maliriang. Maliriang. Nah, itu yang disabuik kato maliriang tu. Kalau bajalan maliriang ni, ya, jadi ndak taraso sasaknyo doh. Ya. Tapi diantak gadang ni urang tu berang awak. Ah, tu jadi itu makna maliriang tu lah. Ah, itulah itu ibarat di buah tu lah kulik ari nan tabukak saketek. Ah, ya. Ah, cubolah Aji contoh kato maliriang, kok mandata, manurun, mandaki tu mudah. Ah, nan kato maliriang tu nan sulik, ah. Contoh, eh. Contohnyo, angku jo ilah kiro-kiro awak kakak baradik. Ah, bapak jo mande bisa juo. Eh, bapak jo mande tu kato mandata lah. Ah, anak, apolah, nan contohnyo mamak rumah jo urang sumando. Ah, bitung. Ah, mamak rumah jo urang sumando. Mamak rumah jo urang sumando. Ya. Nan mamak rumah, kalua ka dalam, kalua ka dalam. Ya. Padahal ko sumando duduak di dalam. Ah, ya. Di dalam rumah. Nan nyo kalua masuak, kalua masuak. Ah, di sinan tu kan bakato mando lai. Ya. Ko istilah kama iya. Ah. Baa lah heran lo awak zaman kini. Ah. Badek kateh ka bawah, kateh ka bawah ndak tantu an nyo cari beko. Istilahnyo bakato urang kini mah, iyo. Iyo. Kalau dikatoan ayam beko tu kasar. Nah. Nah. Masuak urang, masuaklah den nyo pintu dari sinan. Mangeceklah ka anak e. Iyo. Ang, kalau masuak e sajak tadi, ang tolong ang sawak pintu dek lah. Ah, iyo. Ah, itu. Jadi, tantu tu ndak langsuang ka mamak tu doh, ndak langsuang ka mamak. Saluran ka anak e lo. Iyo. Angku, pas ayah sadang duduak siko. Iyo. Ang mamain beko kok masuak, ah, ni awak ndak tantu, awak lamo-lamo se duduak siko, ah. Iyo. Ang masuak, masuak yo, kalua, kalua yo. Ah, iyo. Jadi, kalau lah ang sawak pintu, ah, kan tadanga urang masuak, pintu tabukak kan tadanga pintu. Oh, jadi bitu tu yo. Ah, bitulah kato malaria tu kieh tapi ndak tapek kecek tadi. Kieh ndak tapek. Tapi kok mamak nan ari tu takana langsuang tu. Karena itu kasa bunyi tu, Mai. Itu kasa bunyi tu. Ado yang lebih aluih bagai. Ha, ado. Takah laki bini. Di saat awak sadang ndak mancari, jago lambek lo. Ah. Jadi, cek urang ko sambi badiang nasi masak, cek urang. Bayang, ya, badiang nasi masak. Kebetulan ayam ko masuak ka dalam rumah. Yo. Ayam ko di rumah, di rumah se ndak pandai mancari makan kalua. Andai takanai bana laki tu, ah, tu kanai laki cak itu, eh. Yo. Ah, padahal kan ayam. Jadi, kalau nyo berang laki, nyo alasan tapek sakali. Ayam dah sabuik rumah. Den ayam ndak ado sabuik uda doh. Iyo. Ha, itulah kiro-kiro. Yo padih maleriang. Yo padih kato maleriang, oi. Iyo. Kalau didongkak tapek ne, tu langsuang emosi urang sakali. Iyo. Jadi, nyo ado alasan walau nyo komen, tapi alasan tu tapek ado ayam memang yo masuak mah. Iyo. Aden ndak ado ngecek uda, den sabuik uda tadi tu kan ndak. Iyo. Kalau uda maraso, ah, tolong salai raso lah. Ah, kalau uda maraso, baa caronyo supayo dirubah. Iyo. Jalan nan terbaik. Iyo. Baa marubah ko nyo tanyo kan. Sedangkan udang kan kapalo rumah tanggo. Iyo. Apo kewajiban awak sebagai kapalo rumah tanggo? Iyo, den ndak ado karajo. Iyo, kalau di rumah se ndak dicari tu ndak dapek dah. Iyo, iyo, iyo. Nah, itulah. Baiklah, itulah sekian lah, nak. Ah, sekian lah dulu, sanak. Iyo, sanak.